Eko oko na ko may lupa para si
Maria, Ana Luca.
sua mai mate. Tuwe sama mga tanga katoa. Ya. Aho oe tia tia te ahiki mamawa. Aho oe maalai e tonga kotoa. He mai moa oe taputola. Keila koi fiepa i kuonga. Pekina as ete alamonu. He monu monito
pasi Fiku ko ai halaka e tae mai I ai a ene Iki e whakalaka Ato mai kuohiri Ai halapuna ke he whai wa talanga Ke talamai no ke o tu matanga Ke ua nu pelota talaa Kai na whakari angi te Ua kapa asina te One siu I e kolote Ko ero se o whenike O whenike Maro, maro. Ko kore whamore more atu. Hau eki pa me kainga. O mo te mo fiu he tari. Ko tau I he niko ki taimi no no pe. A mo kataki pe. Whaonga te mea te pire wala ko hina vai ko e nāmoe. Kau te ima whahinga o kutoi se mau ha mea ke. Ia honi mai pe e lava pe o supply atu. A koe whakarufua ko kore whamore more te mo taimi. Tuwe mua ki taimi ke. Maa hoa te e whamiri. Maro pito.
mapafishi na etu'y may sabahi Inay kuwato no mukeiki o hikitu'i na umotute fishi Ani aetani kina o falala hesielea fuhia malamasi fahina o kutapa imu ifuiba o nita aloki he bahanoa uiki he tauke mo e sola hau o tui pea ke kaho hesiale o hake i whatai
ene hulu Kafeu i e ao salu salu Kala me kotua i ka e pau Si o tolo o toku o puputu Ko e fua e ku ofa ene hulu Kafeu i e ao salu salu Kala me kotua i ka e pau O ile o e whakapo Kuo ka mea si o kuroto Te ia e tama ke toto Te moe ofa oku a fio e lilo Ele me miti o e ofani Oku ilo e mohu akamai Te haka haku o ne pasi Ai ofani e me awhakana mahi Ie rao pe si e te vale Si e te mana kono ai e te koe Ie rao pe si e te vale Si e te mana kono ai e te koe Isae e te mana konoa E kakala o e funga fonua Ko te ka fokita e ofa Ko e turi pe au si kaua O ile au e whakapo Kuo ka mea si o kuroto Te ia e tama ke toto Te moe ofa oku a fio e lilo O si ilo e wai ki iki Koho sino naku o si whakatapui O tapu keke ewa e te ke toe alea Kia ka sola mai ki e whonua O ile o e whakapo Kuo ka mea si o kuroto Te ia e kama ke toto Te moe ofa oku a fio e lilo O ile o e whakapo Kuo ka mea si o kuroto Te ia e kama ke toto Te moe ofa oku a fio e lilo Porque
Jessing katak pe ko le pen ke fahinga ko ni ka pau ke yen pa ke me amai mo ki muani fane Ramsey Lehauli Lady Sane Tupo fa fekau se kope finau po hahau moi ho eki kavamoli tuku ya ulahi Eunice Palu Lui Aho Pea mo Losa Aline Kapau ak mo ihen katak mua o me amai ke te pire katau kamata
Me apemu a ete vita unga kamau fai batupe ma imoa heko o ahoe kuonga tu ai hufanga lupe. Katulo moe haofanga ini sasila tu kuipeka o kumea
maketa uelangi tula fale mo fakatau pasi kae holoe no fo ae takaki kia po oku longo longo kakai.
opele hake e koe na i te oi o tufele te e te oi makamai le liwa ki aka te o vale ka kia o ma ki o te koe e sata koe lo se opele hake e koe na i te oi o tufele ni te e oi makamai le liwa ki aka te o vale ka kia o ma ki o te koe. Kore peke u whaturo watu Angla yang hari tau moko si holo polo kalama atu pe mua ki kore tau ki miniti pe ngofuru tari aki whakakato ko whatongia maho pe ia kau kamatoa pe miniti ngofuru maro whakwaranglan Mana tua ai
mai ki pe motori na mai aho ke ka solana talas na loloto ai ke le loko e kai ai funga hifo ta mai ki pe motori na mai aho ke ka solana talas na loloto ai ke le loko e kai ai funga hifo Pepe matang. Apa aku masih ada pak? Pak sama. Boleh ada apa boleh? Kahu mai, pamukata kami haki olunga, pamaro atu. Mau kata kau fakang ngomong mai, mau ki. Malo, pamalo atu, homo tari, atu bebo ke u fatulo atu, kata ki poloki foi longoa, kare ke la valere da ngai programa, kore ke u fatulo atu. Pamaya fio alang mari mau ni oni ya dik tau tol ya hon.
Pada foki he kere eki. Tama ko te itaunga maafu. Hawe adama kau maafu li mo urie hadau whanua. Kato agia hawe alahi. Whare amata apure. Whatapo atu. Ke whaafa langlangi. Kang mai tahi ne ya ho. PFTI. Sydney Lorini. Ramsey. Pakokori ke whatulo watu. Whatapo atu ke whahu. Whatapo atu ke urumotua. Whatapo atu katengi motoro ko tope ko mo lava mai. Takwa ngaka he hon. Kore ke whatapo atu ke kau whrau ko tope me muri. Ko po mea mai tau kau ngakau he marari o ya hon. Ka me ongo tawhaki ongo family. Family o Alan Ramsey. Kau mata hini ko vasi. Pakong maru aki whaapa mon. Kokore ke hu. Huat pe mua hu whangatu. He tala malu o e whanua. Ai tala u ke i malu ai e tonga. Ai o tua motonga. Ko hok tofia. Kau hawa tu he. Ke whakakakata te whatongia o e whiawhini. Motor koe ne ngai te epire, mga tako mea hifo o koe ngai porokalama ko stufat. Mga tako ki mea hifo peki ai. Te tau whanonga he ahoni, whanonga whatatau peki he porokalama. Koe ne lama pe ni uwha e tau lotu. Pe koe lotu ko ia, lotu whatapu ia ipe, pe moe aho. O ta hene kolorini. Ramsey he ahoni. Pe kore matua kore whamre more atu. Si kainga, whawhang langi. Kau mai kainga ko tope ku mo mea mai. I tau kau ngā kātoanga he ahoni. Pa koe ki kātoanga he ahoni, koe ki kātoanga whakatua pe. Ke hepe ke tau mau. Ai loto le rei pe moe fia pe moe merino. Ka tau mātoku. Pa tau mātoku pe moe eiki. Koe whorowhoro hei me ka mata ke tau lotu pe moe whawheo hi o ahoni. Taha wha o himi. Taha wha. Katake kua hapuna kena pe Hawaii mai. Eki koe ofa a au. Koe moana lolot. Ngalo i whukiai ku ngahi ana hia. Pea kua ufi e ku kofi kotoa pe. Koe tata o sisu, koe mawhufuru a ngai. O kukalanga i kina, koe maa a ngai. Ia ata aina, ki mamani ko toa pe. Ka o sisu, koe mawhufuru a
nga ia ataina imamani kotoape imamani kotoa Ves whakausi I he vai hau sino pia vai mo i roto e popo he taurani hokulau maari pia ungo yo ilo ai ofa ta ngata taulani I opula mari e ori o ilo ai o fa ta engata ai o fata enga ta me kora ki tanta iki fai ficau o e fefin kata ke faka kata di tapor para marotu malo Kore pe mua ke u whatapu ki hea whio e o tua I o tau lotolotonga. Whatapu ki he kereke o hahawea la. Whatapu atu tahine ka wamori, ka maho eiki. Pea ko whatapu ki he tahine a ana e aho whakakoroa ko eni. I Lorini Hope Ramsey. Pea ko kore pe mua ke u whatapu I ngahi dope ko ose ono au whaki. Ka tāpe mua ke u ke a whainga marien. Mua ke u whaipe mua ha tau lotu I he oua koin. Ko tui ko aho o e whia ko e aho o e whawheta. Ko e aho o e tuku koloria ki he otua. Ko uhi ko ne taulama hao, pea mo ne tauhi ofa ko whai ki he mo uia e kaunangani, ke tau kau whakatahai I he whiawhini. O kau tui au ko whia, ai whai whare a whae, pea pehe ke whai whare o e tamai. Ko uhi ko e houa ko eni, ko au siai e he kaunangani, ao no tau o fulu mātaha. I anga e tau nofo whakafonua, o ku whia, pia neke neka e whae, ko uhi ko e tarango fua, ko uhi ko e whia whakaongo, ai nau whanau ki he nau mātua. Pia ko tui ko e ahonia, o tau I heni ke tau maalari, ai whia ho tau loto, ko uhi ko e tarango fua, I he kaunanga ko eni, Kene fie whakaongongo, kene fie whakaapa-apa ki ene tamai pe mo ene whae, o a o mai ke ahoni. O lawe ke apostolo ko Paula ene tohi ki e kakai Efeso, pe koe wahe o no pe mo vesura ki ke tolu. Ai whanau mou talango fua, ki o mou mātua I he eiki, he oku totonu eni. Whaapa-apa ki ho tamai mo ho whae, Kai ulaki whekau ia o ku iaia e tala o wha. Koe uhi ke lelei ki a te koe. Pea koe uhi ke mo ui fuolo ai I he whanua. Sine o mau whia. Ke mau whakamoni e ahoni.
ai mo ui talango fua na ke fau mai ai. Pea tupu ai ai lauta, ai family, ai maheni i e hauani. Ke fai e whakalang langi. Pea mo e whakawhetai ki e tui o e langi. Ko hui ko e talango fua. Pea mo e mo ui o kuke au sia i e ahoni. Ka pau e ai hapo po aki te uwhi e tuku pea ma au i e hauani. Ko hui e ko ilo. E hanga e tamai ke ne fuake e ki e tauataina ma au. O i kai uhinga ke whaiteriha i e mo uini. Ka koe uhi o ku tuku atua e ne whalala. Pea mo e ne tokanga i e ne ilo, whapapau. Kua ke whiunga mo tau. Ke whanonga i e hala whanonga. Pea koe a ko whie tō mai ai e whakakaukau koe ni a teutalo no me vahe walu pea mo e vesi o no ua. Pea teke manatu ki e hala kotoa pe. Ai ana e tataki ai koe e sihova koho otua. I e tau e whango fuluni i e toa wha ke whakawai vai i koe. Ke ahi ahi i koe. Pea ke ilo ai a kotoa pe na e iho loto. Pea teke tauhi ki e ne ngahi whekau pe i kai. O mai ke te tau tolu koe talaini ke whanau a isleri. Ai mahu inga ke nau manatu. Ke hala whanonga na e tataki mai ai ki nau tolu e he otua. Pea kau tui e whamiri kau mai ka inga whanongo i e houa koen. O ku whaka amu pe ai otua ki he mo ui ai taha kotoa pe. Ke ne manatu. Ke hala whanonga kua taki he otua. Na e take whanau e sneri e tau e whango fulu. Ke whakawai vai e nau mo ui. Ke ahi ahi e nau mo ui. Pea mea o ku iho nau loto. Pea kau tui e Sydney. Ko si hanga e otua o whakata pe ne taki mai ai hala whanonga. Pea e ahoni te ke ta utu pa ke whakalau loto. Ki ho whae pe moho tamai. Ko hui ko e hala whanonga na ke whanonga mai ai. O mohoni te whakamohoni nei kai honge whaingata. Ka ko hui ko e whakatau lama e otua. Ko ne hanga o whakamonu i ai ho hala. Pea ne hanga o taki mai ko e o aueni. O ke au sia e tau e ua fulmata o mo ui. Pea koe lo tupe mo e whakaamua hange ko e tala e wholofola. O kune hanga o whakawai vai ai ho mo ui. O kune hanga ai ahi ai ho mo ui. Pea kune whakaamu ke ne ilo ai mea i ho loto. Ko e whakaamu ke oua na ngalo. Ai ngai tau anga e whae. Ai ngai tau anga pea mo e pike umana e whau mai ai e tamai. Ko hui ke whewhine ai i hahoni. Pea oa na ngalo e taki whanonga e otua pea maau. Pea koe kulotu mo e whakatauange. Ke whiripe. Ke tauhi e ne ngai whekau o tupu. Koe tala monu ia pea mo e whaamu e houa koen. Tuk pe mua ke a wheitau lalo e otua ka ne hanga. Fua ki atua ngai aho toi lahiang. Pea koe whea whafafonga e siasi e mau ofalahi atu ke te koe. Pea mo e tala monu atu i e toenga ho mo ui. Ke ongo lelei. Pea lang ia pe ai. Ai eiki. Ka koho tau o tua. Amen. O whawhei pe mua ke tau kauwhata pe i e lotu. E te whai pea lotu mawahe. Pea mai kaunangani. Ke tau lotu. Tui o taimi mo i tāniti. O ku mau tāpa fua ho huawha. Ko sātai, sihova, ela eloha e awhioni. Ko koea e o tua nā ke ihe kamata anga. O ko ke ihe ahoni pe ai pehe ai pe ki e pāngalu o taimi. Ko koea e o tua kui kai ke puri pe unga ha mea ia pe me fofonga ofa o e awhioni. Ko koea e o tua ku ke awhio i e maungahi mahalo. O au ke ngahi whakaukau ke mamao. Ko toka awhio ia e awhioni. Pea mau fia he mau lotu mo e mau hu ki ha o tua. Koe o tua lelei, koe o tua alo ofa. Koe o tua tuai ke hou hau, ka vave mau peke whai mesi mo alo ofa ke ting mau tō. O kuke a fio i ai hou a koe ni pia mohono uhinga. Ka mau fia ke mau whawheta, pia mau whakamahalo mo tuku koloria ki o a fio. I mau ilo, o kui kai li riua e a fiona. O kui kai ho ata e wheliu riua ki. He kuke ofa tau peke mao ni pia lave ya ki mau tol koe whanau whatupou hau. Kai e hau wani eiki o ku mau alolo i e malmalo e teniti koen. Ke mau kaunga whawhetai pe mo tuku koloria.
Koe hui koe fuaki mo uia e a Fiona. Ko au sia e kaunangani. Au no tau o fulu mātaha. Peang mautu o wakai ki mui ki hala whanonga. Tala e haina e lava ko uhi ko ha mau poto. Pe ko ha mau tau kei. Tala e hai ko ha mau potoi. Pe ko ha mau koloa. Kai whawhetai ko e a Fiona. O ko ke hanga beo tataki ki mau tolu e hala whanonga. Ke mau ilo ai ai lelei. Pe mo e whakaofo e o tua. O ko mau tauhi mo lotu ki ai. Hanga e whalafola whamanatu ke te mau tolu ai monu ia. Kia whanau aku nau tarango fua pe nau whapapa ke nau tamai. Pe mo e nau wha e tala whapatonu he whalafola. E whoaki ke te nau tolu ha mo ui loloa he mo uin. Pe aku whawhetai ai ai mau mo ui e hoa koen. Kai te pu e ki o whamanatu ke te mau tolu. Ai taki hala e a Fiona. Ke oua na ngalo. Ai ngahi hala ko toa peko ke tofa. O whanonga mai ai kaunanga koeni. Peang mau whawhetai ai. Peang mau whakamalo atua he a Fiona. E o tua ang mau lotua mawahe ai kaunangani. Ko hui ko e aho whakakoloa koeni. Ka ku mau kei kore pe. Apata mai. E ke hanga pe mua whake angai aho kula. Ke hanga pe mua whakamonu ia no hala whanonga. Pe atuku pe mua ke taki mua e a Fiona. Ka ne mui mui atu. Ie ne ilo whapapau ie whanonga anga o hala whanongani. Te mau whanonga ai. Te mau iku ko toa pe ke iku anga o mo ui. Ko mau maua e mo ui ta ngata kua teu he a Fiona. E tamai o mau kei hapai ake pe. Ai ongo whamiri ie houa koen. Kau mai e kau ngā mahen ie hou e ki pe mo e toenga. O ki nau tolu o mau hen ke mau whakamo oni. Pea mau maalari e fia e aho. Ko mau lotu e ki toka mai ho lau maari e maani oni. Pea ke a fio ho mau loto ngā. Ka mau ilo ai leleia e a Fiona. Ai fia e a Fiona ko ke omi ke mau fia ai. Ke mau fia mau ai pe i e a Fiona. Anga pe mua whakakakato mai ai lotu. He koe hu ai kau vai. Koe hu ai kau anghala. Kai tuku pe mua ke hanga e a Fiona whakakakato. Pea ke tali lotu pe mua pe meilangina he ko tokai mananga. O mau kore katoa ai ngai lelein. Ai ngahi tāpua kini. Ye huafa pe o sisu kalaisi. Ka koia pe o mau whamo ui. Emeni. Pamore pe. Ko tau polo kalama kuala pe ki ririu. E koe ka koni stu tone ke polo kalama fa ku pe ni e tangata. Ko tau polo kalama ko ni hoko atu. Tu pe mo ke fa te ku fa dongia. Ai re tari. Na ku tari pe ku fa kato e lotu. Ka tu fa yo tari o family. E fa ngare ko mau ku fa kato atu ai fa malo koin. Mamo e lo tari fia ki motolo. Fa langi. Kama ai ongo family. Ko la ve o keni ma ongo fa fonga fa le a malo. O keni fo pa mo e to wako. E tonga high school alan. Pa mo ngai ka nga me ko to ape ko mo me mai a honi. Pe ko fa to lo watu. Wata pa mo lo do ma fana. Ai ongo family. Ke tari fia pa mo loto mafana ki mo tolu e ki kato anga whakatua koino e ahon tawangi pa mo e ki ne whai tāpu ki na ki mo tolu le malanga ka tau atu malo hoko mai koe ni te tau hoko atu whafonga he family ko ki whaupi a aku ka tuat ke to ki whakakato mai he whanau malo Makata ko mea mai.
Maro. Ko dui ko e programa te fito ini. O ta ho ki ai ki tantai fa fikau. Kalau tu yang mua. O ta po yang me to ko ni. Maro. Whawhi beke tau I he lotu. Lotu. O toa mawhi o mau kei whamalo pe mo mau whawhetai atu. Ka uhi koe aku e whanauni. Ai whakao fo e ngā au e o whaihe a whiona e mau ngai mo. Pe ak tōnga e mau kau whakataha ke mau whiawhia. Ka uhi koe kātoanga whiawhia e aho koen. Pe aku mau tuku atu pēa e koloria pe mo e langlangi ki ho a whio. A whio mai eki ko tokoni. Ko teu e he ongo whamiri. Ke whakahaa ki pēa e whiawhia. Pe mo e honga ia ko ui ko tauhia e a whion. Pe ko e maulo tū ke a whei tau lalo pēa e a whion. Ka ke hanga o whai tāpe ki na nge mea tokoni. Tuk pe mua ka iloa e hou e ki. Pe a toa ia inasi. Ai kau whakawhe o hou a koen. Pe pēke taine peftei. Yang mau lotu atu e o tua ke hanga whai tāpiki na whakalungu fuai pe mo ki mau tōnu. Mau asino o mau lelei. Ke mau whai pē ngā ue kotoa pē. Ke whakaongongo lelei ai huafa maa mo maa nioni ho whio. Ko mau kore ia mo mau lotu o whai. Ia sisu kalaisi koe alo. Ka ko ia mau whamo ui. Amen. Pamaroat pe mo ke I tatari. Hange pe ko me ko na kulawe ki ai. Ko programa ko ni utau feriri wa ki lo pe tau to. Ko ko to itapu en ki to. Ko ne tu ne programa dai mini ko lo pe ke fai mua e o awia e ke. Ai fo ke ki fa mo mo. Pa tau to ko pe atu ai pe. Fo ke ki Okay. Kata ki wofina na alani kata ki firma au mai ki whakakato whatongia koe ni. Iyo, maro alani. Hawhaweta ki he toltai o tu ne whia tonga. Ta ko whatawhen ke whawhalangilangi. Ka mai ka whahu tō lahi ka ni olua. He ahoni.
whaetaha ki rea. Ki mua pe whak ki. Ka ki rea ko kaku te loto ke uesia e tawak ne whae kau ki mua. Ko tu tau whanake mai tahi ni ko sini. Ko whetalano he whai ki. Sini. Ko e ki koe ni. Ko ki e ne whare siho pā. O koto. O ma ui ki ai. Ko talano ai ne ilu pao. Nā mai vasi wai ki behe kao. Ko hao ke whare siho pā e hansi ni. Ko lote ke homa ki koe ni. Ke whare tatau pe. Hako te hopo ui. Ke whai me kua hoa tau ki lau. Ke o te hange ko mausian la hen, ko utoko wa hen. Ospe fil whale a lea ia. Patu a kau tau na ulu he whale o la via. Ala to tala tu na toko wa ka mi sa moui. Tanga na toko wa. O sai pe a whale o tu maa pe ko ulu ko popula. Tai tau he ato. Ko e sini ko e kolo pe ko utuat ka koe. Malo ta sipinga lele ki he tonga whanau. Pea ke hoko tō mōui mai o moi o tua wharesi hoa tua wha. Justy. Okay. Well, I'm just gonna in English because my tongue isn't really that good. I'm a crybaby just like my dad, if y'all couldn't tell. I've been living the past 6 years in this space, away from home, away from my parents. And I'm finally home, finally back. And I am just so happy I came back with a degree, because that's what they sent me away for. It was like a soldier going away to the war. But I came with a degree, and that's what they sent me out for. So I turned 21. I've been 21 like for almost a year now. But I want to thank my parents for always going above and beyond for me and all 7 of my siblings. You guys have 7 more 21st birthdays to throw. This is just your first one, so good luck. And I'm gonna just make it easy and give back my key to you guys. And I love you both. Whoa. Ko kare te whae rewa e tau uau keke. Kore toi los. Kene whakakato e whatongia. Malo.
birthday to you. To you. Happy long life to you. Happy long life, dear Sydney. Happy long life to you. Maro. Whakadata ngai te pirei e kamatai maka mea toko ni ka tau toki hoko hoko ato aipe o koe pe ngā hirea hen e whai e helo tonga mau mai toko ni o tau toki hoko hoko ato aipe ki hene osi pa maro atu o tau kau whakatafo ki hen pia mo e whahu kai neko Lady Sane tupo, sane o mau tari whiawhia koe, i e whiawhini koe uhi koe lava ma, ke tau kua ngā kau, i he kātoanga e ahoni. Tau ange pa mo iki ki tāpu kina koe. Koe tau whonga mau mea toko ni, hange pe koe kumu kamata i pa mi mui koro koe. Whahinga koe na ea whaki koe na ki ko, hoko tai pe motolo he te pire koe na. Whahinga koe ni ea whaki koe ni, hoko tai pe motolo he te pire koe ni, motolo koe na pa mi tua, ko whe tu te ke ofi ki ai, ka take o mau, mea toko ni, maro. Koe mo te pire u tatau pe. Koe me pe u ki ke hei koe te. Koe tau hiki ngā wā koe whaai a koe hok ta whaaki matau ke pausa. Te mo katoa pe a whaki koe tipa pe a whaki koe te mo hiki ngā wā whakatape ke ta whaki koe. Moe ma, kakala tonu e
si oku o whaanga ko sina o whani o puke I tupula me hosi nona ko e pula lona ki ke o wha ai mo oni a pula to e holo hono whainga ta puke anima se ku o whaanga Filae kosi e mau pele e ika ingalo e ngalo nai afe ua taha hononi makua mau salute e ua taha hononi makua mau salute Anaya o kore kore tu ke kau tue tala tu ke mahino io ki o mokore tu kue lomoa a pe amoe wake e ku kapapuna ai si ilupe tu ke kau tue loki ni mawai ko e taki tau i e malae a ke roa kula mai toka katoe kue Suria siwa fe mahi na ke whakameite tu ke tau tue Ua losi ka papuna pe a whai la I e mala e Ai ke mahi no whai wa o ke tapu ke toe eke Pai a ho mamana tapu ke toe fo mai e Tu ke tau tue Mai ni tau se I kai te ke ngalo ko e kupele Ko e kutatau e Ki e whakatete Kailonga si asola, tene toe eke Tuke o mamata ka te whaiwa I e mala e Suria siwa fe mahi wa ke whakameite Tu ke tau tue Ua losi ka papuna pe a whai la I e mala e Ai ke mahi noho whai wa o ku tapu ke toe eke Pai a ho mamana tapu ke toe fo mai e Tu ke tau tue Vai ni tau se I kai te ke ngalo ko e kupere Ko e kutatau e I e whakatete Ka
ilonga sia sola tele toe eke tupe o mamata ka te whai wa e mala e Pamarohat. Vai tai mi gonu mo kei ki wa doi ke te pire. O ko fa fe atu ai fa fongarea me fa i tamai. Ai ko lu ya. Kau sai pe ke tai impe. Ka ki tai me to re ke mau me ro ne ka kai ka tau to ko atu. Pe ko ne lava pe ko atu ai rea pe me family fa e o tau toki hoko tai pe o koe pe pa me ngai whakameite hen ka lava e whakameite a Sydney hoko tai pe pa mo e ngai whakameite ai whangameitanga o Alan Ramsey o hen whoki a ngo whae ko ia pe me ngusila pe mo Amerika tai ne ko Rosa pa pe foki kia ori ula pa me Amerika pe kalava e te tau hoko pe he ato pe kulai pe pa me ngahi whakameite ke pe ki tau totofu pe he lava pe fa maro tu homo to kanga mai tau he pe tau kato nga ki tau merino mo fio fofan maro pito Fanga i kale siena umahi ki fanga manule o oe Pasifiki koe Asia si telia hafili na akapasia si imotusi
au mahi ki whanga manule o oe Pasifiki koe asia si teli a hawhili na a kapasia si I motusi I Sila
lolo a halai malu e ke ai e kumanatu o ono e no foka palu e ikai na lo ko ia te au ni lolo a halai malu e ke ai e kumanatu o ono e no foka palu e ikai na lo ko ia te au mo no ko a te palu ko ki baka
te tatua e aki ko whakapare. O ngai ki e saute, lolo ai ma ina whekite. Kore peke u whaaturo watu. Whawhi atu ai whawhongarea pe mi he whamiri tamai o Alani. Lui aho. Ke kataki mai o whawhawhonga o whamiri. Pekalawa ia e hoko mai ai pe ai whawhonga o e tamai a wasi. Ia to e taritare pe moia au no tangatarea pa mi moani. Maro. Whawhonga na rui ahau ko ni tamasi ipe. Ko i o re whai whatongia. O e rea tamai a Arani. Lui ahau. Maro apitu. Ko e ngahi whakatapu e ko osono au whaki. Pau ko kore atu ke u whakamalmalu atu ai. Tau whawhetai he koe osi ai wikeni mo tuku tāpu aki alangi. O whon mahu o hua ai tau ngahi nge esi ipu. Whawhetai o kumau hawhainga maarie ke whai ha wheiloaki. I he nofo a ka inga. Whai ha whewahe aki. I he tau kātoa ngani. Ki mua ke uhoko atu, o ko ngoi ai mamafa o e whatongiani. A siri ko e anga e mautuu, i he tawhaaki tamai a Sydney, ko ngoto umu e nia a Vailahi, pa ko o ngoi pe, pa ko ilo ipe. O ki kai ko pangai e nia o toton ke ulongoa aholoai. Kai ke, o e kai whekau, pau te tuu ko hiu te maafana, pau te tuu ko e whakafofonga. Ko te tuu o whafofongai ai mātua ne nau lere mai mei toke lau. Ko mātua ne nau tukua Vailahi, tukue fu umaka, kai whai mai whei ngā, moi whaka amunoa pe, moi sio loloto, moi sio mamao, ki ha aho kātoanga peheni. Koe mātua ko e ni nei kai lahi e nau mea na mau, kana e lahi au pito e nau ofa. Pa koe ofa ko e ni, ko ta whenga monu mai ai o lawe ai ai motu au whahohaa. Whakataha pe pa moi whiwhine o a ana ai aho. Pa koe uhinga ia o whai ai ai whakahohaa atu. O ko kore pe ka taki mua. Koe lea ne teu mai whamiri o tamai. Koe ki tala noa pe ki whiwhine o aho. Pa kou kore atu pe, ke ngawe aki mua ai lea whakapilitania. Asi ngā kua lahi e taka muri. Pa o te mai kina nā whai pa te lapa vare he fuhao whanga potoni. Kai kehe. Congratulations, felicitations, and a job well done to Sydney Lolini Ramsey. Not only reaching the independent golden age of 21, but doing so equipped with a Bachelor of Arts in Accounting and Finance, with the highest, highly coveted honorific credentials awarded in U.S. academia, summa cum laude. Congratulations. The tertiary level graduation is a milestone that should not be addressed with indifference.
because it is a celebration of the perseverance and the resilience and the commitment to excellence and the discipline that has helped Sydney achieve this very high award. Equally, it marks the sacrifices made by others, upon whose shoulders Sydney has been able to stand tall and proud, to part the clouds and reach for the stars. Summa cum laude, congratulations. The journey of education since the dawn of men has enabled people to live not in complacency, to never be satisfied with the simplest of objects, in thinking it is what it is, but wondering constantly what it can become. Inquisitive minds have propelled civilization into the modern era, into a world that I believe even our ancestors would not even recognize. But they would equally be proud that one of their own has reached such high standards, enough to make an impact on the way the world evolves. Thomas Edison, it is reported, made over 1,000 attempts to create the light bulb. When asked by a journalist, Mr. Edison, how do you feel about failing 1,000 times? Mr. Edison replied, I did not fail. I have discovered 1,000 ways how not to make a light bulb work. This, ladies and gentlemen, and Sydney, is perspective. Perspective is the foundation upon which we have been taught as children that strength and weakness is not measured by how far you can walk without falling. It is measured by how when you fall, and yes you will, that you are able to pick yourself up and keep on walking. That is perspective. And with Sydney's education and profession that lies ahead of her, one can only imagine all the ledgers and balance sheets and debts, liabilities and assets that she will have to go through. Unfortunately, life is not always so simple that a spreadsheet can be resolved simply with an accounting equation. However, equipped with perspective and with the support of the family and the community, I'm very confident that Sydney will do very well in life. Sydney, you are the first of many to graduate in your family. You have now been burdened as the eldest, as a beacon of hope and a source of inspiration to not only your siblings, but to many around you. I would ask you to remember the simplest joys in your life. Remember how it felt after 4 arduous years of studying when you realized you had completed it successfully. Remember the reaction of your parents when you first told them the news you were coming home with a degree in very high honors. In a rapidly changing world, these are the memories in which you will find solace, on which you may be able to rely. O ko whamalo atu ki a vasi, pa pehe foki a alani. I teu tangata le rei mo whaka ofo ofa, lava e ke tau pore katoa atu pe. Whamalo atu I he whakakau, whamalo I he manat ki whaitoka. O ko ofa e I kai tuku heni a e tau wheohi,
Kai hoko atu ai pe, ai tau whelotu aki. O atu ai popo aki i tala monu, ki he te waki o e Krismasi, mo e tau fo o kanganak mai me mua malo au vita. Pamalo atu. I whakamare koni ko kore ke whafofonga. Rea pe mi he whamiri tama i awasi. Ko e whakamare e ni. Pekala e pe. Ai rea ko pe mi whamiri whae. I e hoka tupe he tua koni. O e whafofonga rea koni. Maro. Tapu ki he a whiwhio ai tolo taha i o tua. I o taulo tolo tonga. Whatapu ki he tamako tewita unga maafu. Tahine ko kawamori maafu. Lady Laisane Tupou a moho eki. Kau whawhakalangi o e ahoni. Whatapu atu ki he tangata iki sekretarilahi o e sasi aho fitu whaiwhikau se kope whinau mo haa whakalunga tonga. Whatapu atu katoa ki hahawealahi, katoa ki maluhola. Pema whare matapure. Pehe ki he whafonga wharearea malolo tau kau whataha pe mautolu si ngahi whamiri. Whamiri eiki o Alani Ramsey. Kai toku mua ke u laka whakaolo he ku maka holo holo. Ke u he henga pe au kakau he koe tahini o ku au. Kau lau pe mua. Hamea te ulama ke ulau. Ke whakakolo aki. Ai whatongia ko omi mo kita. O ko ngoi rifu sia au pito. Ke u tuu he hao whangani. Ke u whafofongai. Ai tawhaaki. O tamai a kaiwana lasi. Te ria nā ekea pe koe hae uhinga o e kutuu. Koe kuia kaiwana lasi, ko sione lau manu uri taione. Pia mea sione lau manu uri taione, o kiaia taione, tui kolvatu taione, ai o kiaia vasi, o tawhaaki tamai ia. Ko sione lau manu uri taione, ko si taha i he whanau, ko motua, ko fereti taione, aeni, o kuiai ai motuani. O ku whakawhiewhia, tahine kawamori, ni tisane Tupou, ha kātoanga peheni. He koe kātoanga pe ia whakawheta. Ko hono whakailongai e maka maire. O ki kai ke taha pe, ka koe maka maire e ua. Kua usia, e tahine ko Sydney Lorini. Whamore more pe manoa ka tūpeke u whai hota whatongia. He nakai ke pūri. Ai tauhi nai whai. Kia kaiwana lasi. Pe pehe kia Sydney Lorini. Ka kou langi ia ke whakahoko e whatongiani. Ko manatu i le rei pe i he historia. Ilo pe ia hea. Nai whanau ngā tua tau whaahau.
ki koulo. Paneke ke kukui. Ke fae ko ia alie. Ko fe alie. Tange he ne fae. Ko na ku alu ki uta. Kana ne lolotonga tafu ne ki haka I honau api. Ne whanonga atua tau whahau, alu pe mori e mālohi. I hono uki ko ia e tau. Pea mo mea I pe motole tala noa, na e kafo arie. I he tau koe ni. Kana kai ke lau e kafo, na ne lau e lava. Alani pe mo vasi. Og mahino na e whainga taa hono tukuange a Sydney, ko uhi pe koe oho whanonga. Na e lahi ai taimi, na mo whakaamuha ke mo nofo whakataha ke mo fia whakataha. Mahalo pe na iai e taimi, na iai e ngahi mea na e hoko, whaingata, ka nai kai ke mo lawe ka fo, a honi ko mo lawe lava. Tatau pe ka Sydney Lorini, mahalo pe I he ne nofo, na whaingata ia koe uhi, koe kai ke iai a alani mu kai wana lasi. Kana I tūta whaaka vei sinia pia mo manoa. Ka kia Sydney Lori ni, na I kai ke ne lawe kafo, na ne lawe lava. Mahalo pe, koe ki haka koe ni na e tafu. Na e tafu pe kai wana lasi. Pea mo alani. Tawe ni e ono a pe nai. Hono tafo ki haka. A honi ko ifo. A hono hiko o ki haka ko ia. E kua ngai a tau whaahau. Na hanga he pure anga o langa e malai wakapuna ko ia a hapai I koulo. Pana elere ia mei holopeka ki foa. Ne whare I e tapa vai ai fine eiki na e nofo tauhi ai api o rie mālohi. Alu o tataripe ke oreva ke haere mai a tau whaahau ko ngani hono wha. Pea ke alu ki ai. Koe uhi, koe konga api koe ni olie. Ne hoko, ai whare I nei whai e tapa vai ki whine e kini. Oua te ke alu moha mea. Alu pe mohoki moko puna. Pea ko ho alu ki ai, he I kai te ke rea pe he, e ho a fio. Ko ho rea in te ke whai. Tau whaahau, ko whea rie. Ne whai pe, he whine e kini, ai mea na e whare ki ai. Na ne rere mai, ki palasi, he kuonga ini hono wha. Pena e ilo ki nau tolu nai I ai mea nai hoko. Awe whine e ki hene a fio. Ko ne rea na ne whai, tau whaahau, whea rie. Ko e talo e ku tu e ku ki haka. E ki teftoi a kau, nāk whakau tu ai. Ko e ni ko to o I hai pureanga. Tala noa nai tutulua tau whaahau tu pou wha. Pere taringa o mai e mape. Maka tuunga anga ia, a hono liriu. O toanga wakapuna,
o lere me iliku ke vai ko whatoto. Ko uhinga e ku tala noa, ai nofo mo una loto pe a kaiwana las mo alani ki haaho pe heni. He nei kai na lawe na wa ia ai na whainga tā ia. Beisinia mo manoa. O kou whafofonga ia te whamiri. Whamalolo to hou ngato. Whakalangi langi. Kua whai maki mau tolu. O mau kau he lau. Malo e tauhi. Mau i heni pe na si kau waha mai e whangatoa whaafine e ki me Australia. Pea mea i pe ia e kai manalas ko e taha o whangatoa whaafine hei kai ke a uia aho wha i tō ngani ko pau ke foki he kui ai aho no whakoutua. Ka koe uhi koe mahu inga oi maka maire ko eni. Ko au sia e Sydney lori ni. O ku mau tai mari. Wha whetai ki he o tua. Ko whainga mari e ku mau kauai. Ko mau mea pe ku lava. Ko whakamalo atu pe. Alani pa mo family. Malo mua. Tau hi whanau le rei. Au mau kaupe mo mau tolu. He fia mo patai la atu koe uhi. Koe lava me. Ko whai e Sydney lori ni. Taha pe mea ko fie whakaosi aki. Oua mua. Oua mua alani. Pea mo kai wana laste mo fiu he whai e le rei. Oua te mo fiu, he te mo toki utu, a hono tāpu aki. Pe hange ko ia, na e whakahua ke Sydney, ko taha pe eni, o toi toko ono. Whawheta, ka mau whamalo pe, whafofonga i atu, si whamiri tamai, o kai wana lasi, e whamalolo to hou ngātu, ka dek mau tolu, whamiri o alani, family fae o kai wana lasi. Malo mo a hono whakakau atu ak mau tolu. Ke mau kau mo mau tolu, i he fia o ahoni. Hanga he o tua whai tāpu kina ki mau tolu. Wha malo atu, he whainga mari e mau kato ak malu hola. Lewa malanga kau tawat. Hope o mou mea, horope o mou ilo. Kai katot pai pe ai whatongia koe ni. Whamone e kau hoko atu kua ni nai he rea. Koe tu koe taimini ku kiri riu pe polo kalamaha ngai pe koe mena kulawe ati ai. O koe kai koe koni stuto ne eni. Ka kulawa pe ke tau wheriri waki pe. Koe kukoret ki he taolonga e tahine o e aho. Ke karaki o whakakato mai a kai ata. Ike ngahi mea ke heke. O tau hanga ki ai. Malo. DJ a whainga maari pe whakamu mai ka koe ni. Ok, marobito. Whatulohen mo tahine ko kawamoli. Ka e lawa ke whakahoko ate ki whatongia ku kouna au ke whakahoko atu. Ko tālunga pui ene e tahine pe whtei o e aho. Pea kono tuanga. Ko e whala uango kumi. Me toka uanoa.
pia whatamono teki. O atu hene ai kore whamolmole ki a Eunice Palu. Ke lava mai o to'e teki o tahene whai aho. Pia kono tuanga ke atu ia ke whali ki ake hopeito. Malo, Eunice. Kolo to pe ke whakaha atu e te unga ta alunga o tahine. Whai aho e aho. Aia koe wha hono sino i te unga. Koe tā pea me api ko whehi akai awhe. Tutu angkawa. Pea kono maile. Koe tā ia e apiko amanaklelei. Pea whakalahi ki he maile o e halamanga o. Pea neongo koe whangawhae whaka sini una wale na tole tui. Ka ko nau os tā pen ke whakaofai e nau whanau tamahe aoni. Pea kono pule oto koe ukufi a me wailahi me niua. Koe ai koe kakatoia no te unga pa ku mau ofalahi at kako sini ka pau kai ke whaofa teu koe oso singa maali e pēna o whangawhae nau loto pe ke nau au kakala he nau masiwa. Pea ko whakahoka pe whoka whine montua koe ni he koe mea whehu i mea koe pangai. Koe whatongia koe ni koe kouna pe au he kui a Sydney. He koe i a whoka Oklahi whataha mo MC. Pea ko au o Sisi e kui. Uhi ngaia e whai whatongia koe whatongia e Sisi. Koe i a we malo. Koe tau lula. Sai, oku whaampe ke whahoko e ne taulunga, oku kai ke whemau e ke whakapale. Pe ko hatu la whale, kai to e ospe ko ia pa to tu oua, pa ke mea mai lewa fia mo whakapale. Mahalo. Que o pau vai que se
amohe ofo Fulilangi whakatawere ko e mea na e ai ke pehe tupu le whanua ka oha atu me si whaina oe o whangalupe ai whanonga pea ua orale mai ai sikatu i orotere si api ko whatai te mohono si ale tapi ngā ai toa nei ne awarupe Foli aki ai whanonga pea ua orale mai ai sikatu i orotere si api ko whakai te mohono si ale tapi ngā ai toa mei e awarupe Fulinani e whakatawere e koe mea na e ai ke pehe le whanua kau hao atu hei si whaina oe ko whangalupe Fulinani e whakatau e koe mea na e ai ke pehe tupu le whanua Kata ki ta mea tau ki toi pita mai pe.
mai mai sikatu yo tere si api ko fatai te mo no siale tapi nga ai to nei he alalute foliaki ai fonga te au vale mai ai sikatu yo tere si api ko fatai te mo no siale tapi nga ai to nei he alalute Fulinagi Fakatawe Ke koe me Na e ai ke pehe Tupu le whanua Kau hao e tuwe Si whaina oe Come on everybody! Pau e ke ka tau toki whakakapa te pamangai tau runga ki he. Kato yo wa. Diana. Okay. Kataki Moala grandkids, please go to my right, over there to Grandma Celia. Moala. Okay. Tapu moi tui, oi langi o ku awhio mai ki he katoanga o tau whakahoko he hoa koe ni. Tapu ki he kele eiki, o ha vea lahi mo e fui lupe o e api ko ongo ki e. Whakatapu ki he whaiwhikau pia mo haa taula eiki. Whakatapu makehe ki he whahu o e aho. Whane, Vailea, Ramsey, le hauli. Whakatapu heni ki a Lady Ilaisane Tupou. Whakatapu atu ki he family mo e maheni, sola mo e vulangi. Kai tuku ke ata ai pangaini, ke lafo lalo atu ai ki I whatongia o e whae tu a koe ni, he aho ko tawhi tonga pe langi maa pe he whao. Koe aho na e tae iloa, koe aho na e tuku mei mua, kai whae ki ai kakao mo e mohe misi. Koe aho na e loi mata ia, pe mo e tae ma mohe, pea malolo I heni mo e whanua moli. Koe aho na e hiki whaka aho, he olita o e lotu. Na e kai ke whaingo fua, ai he I he whanua moli. Mama o mei api mo e family.
Kai whakawhetai, ko tau whanua, ai uluaki tonu hanga o e whenga na e whai. Ko aho eni, ai whakamalo mo e whakawhetai, ki he tui o langi. Aia o ku malawa ai ke tau ua lolo he kele kele o maafu tukui o lahi he fiafie ni. Ko e whae masiva kita, pea poto poto, pea niu mui. Ko e whakahiki hiki o e aho ni o kui kai ke tau mo e whakawhetai ki he eiki, he au sia ai taua taha aho o Sydney Lonini Hope Ramsey me he api ko taanga ki e. Ko e aho ko e ni ko e whakamalo mo e whakawhetai, ki he tala mahau ko ne tu uta ma tu umai ki api, hili ai tau e ono, ai whaka e waha, he holo he whanua muli, ko e kumi ai ka hau o e whamili. Pe atali a Sihova sātai ai lotu tau mua o e ongo matua, pe heki he whamili, o foaki ai poto, he koe manawa heki a Sihova, ko ka mata anga ia ai poto ko toa pe. O ku pehe ai whakamalo ki he tui o ngahi tui, he tauhi ko lava ai whine muini, o ne ausia a ne hono taua fulumataha malo. He kapau na i kai kaua Sihova mo e whine muini, pea koe wholo hifo ia pea lo fia he ngahi vai ai whili. Sydney Lolini Ramsey, we are so proud of you. Wow. My name is Tokase Unileva, and my mom is Vesinia Mongafi, and I am daughter of Manoa Mongafi, and had the blessing of sharing the last 6 years with Sydney, as she came and gained an education in the United States of America. And I'm just one of Sydney's moms that lives in California, but we're here with many of her aunts here in Tonga just to celebrate her. So Sydney, we're so proud of you. And I apologize if what I'm doing in Tongan is wrong, but you will just have to excuse me as we go forward here. Koe tumuaki o keke a Sydney Lolini Hope Ramsey, o ku hiki aki ia, o ku hiki aki ia, ha fihu fatu fa first. Ko hili anga ane keke ane ki hono whai aho, ko e ngafi ha amoa. Ko e kai kei teu a Sydney Lolini Ramsey, ka kei. Vatau, come over here. No, don't put it down. Just stand right there. Stand there. Ki he ma'u mata I tohi koe Bachelor's of Science in Business Administration and Finance me Union College in Lincoln, Nebraska. He tuunga ma'ulunga taha koe summa cum laude mo hono whai aho. Na e amusi me he apiko fehi kai afe. Malo. Pea whakapā o ka kokai I he tutu anga kawa. Ko hono kie na e tā ia me he api ko otu kie. Pea tatao he vai ko telefonu. O tawaki he api ko amanaki lele I mga tolu o loto vai ni. Pea lalanga. I'm gonna skip down. Kone vala whai aho. Ko ngatu fisi lau nima. Kia aki ai fihu fatu fa. Wani pea ku heni. Kone nofo anga.
Koe whala paongo, tolungo kumi, auwhi aki ai whatuwalu. Koe tuanga o keke, koe whala paongo, hunga mokumi, auwhi aki ai ngatu toko wa noa, pehe ki he hono kato, liki vai vai. Liki vai, sorry. Sorry, grew up in America. O ku fuaki ka atoa ia ma e whiwhine whahu o e aho ko whane vai Lea Ramsey, Lea Uli. Oh, koeni. Tā mai hawhasi, right here. Just keep it short. Koe keke ono wā o ku hiki ia mai e whaiwhekau siasi au fitu o vai ni. Nane lo tui e aho koe whaiwhekau se kope whinau. Koe whala hinu, au ngaki ai toka ua noa, mohono kato teo, tapa papa langi koe sila. Aula pai ni tu ka whakamatawa, hono e whio a mawhainga taa, no ai ka wake whai ana, me ka nawa moe o tu heire. Ewe sae, a wakapo, a asi no whono fuulato, ka neo mo, e neko, na maunga ki he mai puano, na e topo. Koe keke whika tolu, koe keke ia ai hou eiki, me e whale o maafu, ko kawamoli tukui au lahi, koe fuatanga toko hongo fulu, awhiaki ai whihu whatu whā, moene kato, katu alu, moene sila. Koe keke hoko, tau katoanga foki moe hilifaki mata i tohi Bachelors of Science of Business and Administration. Koe keke koni o kuto'o aki e ai whatu hua malele, fo aki ia ma a Lady Eli Sane, tupo.
Ko ngata anga ia I si fai fatongia si fanga fa e. Tua o fa atu. I whadoro atu pe Kawamori. Ka uma e matanga ka whakakato atu ai pe whatongia o e whiawhini. Ko ne lava koe ni, ia. Te mai programa hoko. Ko e taolunga ia e whanga meikitanga. Losa pe mo iula. Pe mo family, whakato ki lava i te tau toki hoko atu ai. Malo. Raktai ba foi fácil para mormore. Mare, mare, mare. Ko korfa more at ke hafanga. O kai ko au na toton ke fai fatongia. Kane o ia ko korfa more at hafanga matanga. O kulahe fatongia fai me o toe me mui ka ko loto pe ke to me va vepe. Nau fielea pe o pe kawaki pe mo Sydney. Kawaki ke loto ko hui ku ai to ta me bui te to matala ngai mea ko ia ka ko kole ke hu fanga he ngahi whakatapu kotoa pe o si toka o tau hawhanga. Kai ata mo ki whine motu atu a koeni ke whai atu ai whatongia o i whangamehitanga. Taine vas mo i whangawhae o kumau kore whakamore more atu. Kui kai ke puri, pa kai ke unga, ho mou ofa, he mata o e tamai o eiki. Si tamasiko alani, ulu te fua. Tai ho o mou, pou mai he ngai tawhaki, o ku mau ongo i ai, o ku mau hiki sia, pea mau ongo i, o ku mau fie fia, kai ke iai ha mea e whe unga, ke whakaha aki, e mau fie fia, mo e mau ongo i, mo e mau tokai, ai ngahi whai whatongia ko toa pe kua mou whai. Pea hei kai ke uto e whakaloloa, o ko ofa atu ki he taha ko toa pe. Ko e uhi ka pau hei kai kai ha kulea, o kai ko hawai ni au ia. O kai ke wila ha mātanga, pa o kai ke wila ha hala. Ko e kuhau haku mei folaha.
O ko hao me folaha o no fo ova I vaini. Ko e mea peo ko ilo e au, ko e here pelu. Ko e rahi mea mea ko ilo e au. Pea o ko kore whakamole mole at ke hao whanga, kai tuku mua ke whai se u whatongia. Taine vasi. Ko mau ki whatongia ae. O ko kore atu. Ke kau fisiki o mai mua ki whatongia ki loto. Pai ka ha mea e mau. O ku whai e mau ki whakameite. Pea ko e ni ia. Ko e whanga ki I fisi na e pusi a ki. O mai le vaia ke na uomi o whai ha whakameite ki e tahine ko Sydney. Sydney. Ko mea pe ko iloi, he na ai ke urea whakapālani, ka ko pehe ke tuku. Kai atu pehe urea whakatonga ke mahino le reka ko. Malo e ako. Pea malo e talango fua. Ko e tuki mua mea ko toa pe. Ai e o whaholoto. Ai e whakatoa ki lalo. Ai e toka I. Ne ongo ho matai tohi, ka ku kei maolunga pe, ai matai tohi, o tamai mo whae. Ko kore whakamore morea. Ko ngahi mea ia, ke tuu mau pe Iho a tamai, pia lava leva, ke mau e merino, e family. Sai, vasi, ko mau ki tuanga e mau ta'alunga. Pea ko au fok o kai ki usa ia he whakamatala koloa. Ka ko una au ke utala. Ko ki tuanga e mau ta'alunga, ko whalauango kup, a fiake whātu walo, toka ua noa, ki ake whātu whā, mo e mau ki sila, ko e tola taha manu. Pea o ko kore whakamore more a tahine vasi me a mai o to'o atu e sila moho o whanga whae lewe e malanga kau tatau atu. Apa que Lucy? ¿Cómo hacen? Nalo, tai vai ao passe, favore, favore. Who let the dogs out? Oh,
Maro bit. Koe tau ai te mihoko mai. Kata ki tau lunga family o tamai avasi. Ai. Koe ini kita tau. Koe ai tau lunga. Iyo. Maro, sai be. Maro. Saya pergi Australia apa mai? Maro bi. Maro damai. Hai feti ko nei mui. Maro.
Malo. Peunga. Peunga dame. Ba ve ngo tungu ako ni kitua. Magmo kata kya me iwa klaro. Va ve ki tu la fare tu ako ni. Ko e family ta hoka tu ai e fai tu ya he family tamaya vasi. Kau tayone ko to ape imaman. Ko tai mien. Kore ke u fatulo watu moe kere ki o maapu. Kau maapo ke fui lupe o hu panga lupe. Kai ata moe fine motu ako ni ke whakahoko atu e whakawhiewhia ke taine o e aho. Ko e fine motu o whakahoa ko si ia ia asena pae avasi. Pea ko maua fiefia ke ulava mai ke kaunga fiefia mo e tahine whai ahau. Ko ki tō anga e tawalunga ko ki whala te kumani ma mo e no fuatanga. Kau mafoke no tek-teki ko paanga e i panga ma pe toluafe ko speunga pe mo kuivi mo sio mai pe ke ki vai. Kako loto pe ke u kaunga fiefia. Pea mo tolu. Ko ia ko whakahoko atu. Mo tolu ko toa pe mei. Mei tongo hala forever. Mo i loto he pon. Pe mo i sila pe lua hataha kuiai. Mo i loto. Kau tungua loto. Hai pe hataha. Mo i loto ke tau whakafiefia tahine pefte aho ni. Pea kore at ke tamea pamore more na ulava mai foki au mei kita pak moto taha kako e whangatu whawhine ko toa taione na nausi lama mai ko toa aya ko losaline ala moni pe musalote maui hen katoa ke whakahape ke avasi e mau fiefia ko e tek-teki o e talunga pe mo ki koloa ko ia i loto fuaki katoa pe mi ki ako e vasi malo tu au fatu tai mai e pase tai ne tu he lala Taku moe kaloni oi hawa kawa Malo Taku moha koe kakalani Taku moe kaloni oi hawa kawa Taku moha koe kakalahina Tulo i he talaho tau whanua Isa kua mana ai whei tali tupua
kei ngangatu hono lau kohula uni iheka kau fatu mamatua Maro mai tao luôn à apa turik tupo lepo manatu waki turik tupo manatu waki pakahiria kau mai peta rumah kau mai peta rumah kami ni apa kau kau mai peta rumah vai hoki maro maro papai Tule mahe tuku pui pui ale kahe afaki se ipele fungani ko tatapala ola uia fe tu itu tu amal mafangu nalini ore lupe fisiki ela tuku oe fanga tule mahe tuku pui pui ale kahe afaki se ipele fungani ko tatapala ola uia fe tu itu tu amal mafangu nalini ore lupe Isa ahe kaya mangiyo sila nase Tui e kahoa koe tu itu kumate kolo Malo mua e kei fai e tau runga mo fai whakameite malo pa mo whakapare vai taimi ko ni ko teu ke i tau runga whakakahure ka peha mau feitu kata ki kia manatu pa mo peturiki mo lava mai ki moani i whakakato tau runga pa mi mga tolu malo kalava ia teu mai peta la runga family la menia makao pe ka toki lava ia pe whakakato mai pe pa mo tau runga ai fai huki tangata lahi ko ni malumo tu pepe me moi tame aki tai mai pe hatau ki fasi
Kada do ki fama po po ta lunga koin una ke lue mai. Malo. Bali ada. Pamore be kai whakakatoa te ki whakamei te koen koe ngo ki reka koe ni koe ngo moko puna ia o whare man ka koe lahi ia kai sisi a samiu ai o tupu me ai a tahine PFT o e ahoni o ki whakalaura una koe ni koe rene mai pepe mai longo teme whataha pa mi mga tolu ke whai atu haki popo atu a mu whamore more pe kore atu ke tahine PFT o e ahoni tataki mua hui atu ai tek ai ongo ki tamaiki ongo ki mo puna koin ko ki te ki ta lunga e ongo ki tamaiki koin ko panga ta hafe olein Sydney o ko ki hame e mau ba mi mga tolu ane fe ha mau harerei pa mi pederi hema ki utea ka talonga ba moe alo iai ho tau fa mo ui ya tau fa fe tai go do pe e fai ane pa i loa ho tau ki loto fare ko family na tau tu puai ko family pa po uri malo pe ho kakau tai ne Sydney o whakapuri ia tuai hei whakapuri pa whakapuri ia tuai mo i kutono no ka tauanga beba mo i ki ke ne whaita hoi ki na koe ko ki si kuku koe ni kuto mai pa tauanga be ke ao ngatu ki ha hoko atu o i whatongia le lei mo lahi
ko ke fai pa mai family ele va he ka tatau atu malo ta me ta mai ai me pe ki fa si ko to no e mau va te ka pa hui kai pa tai me ko hui va lotu ka u fai mo malo kita mai kita holunga ko ngotaki na mga tolu ko ngotaki na mga tolu ena neo ena ke gi kaya pe taimi tena lalahi ai tawang be pe mo iki ki fai ta bo kina ai fangi ta mai ki ke loto ma koen o te mo to mui mai he hala ai na fo mai ai a rosasi pe mo toenga o family kata hoko tu mua ki he taulunga koe ni e whae huki malo sian tulo kai whakahoko ate ki whatongia tua koe ni ko kuhingoa ko losaline whakahingoa ke tu whewhine lahi tahsi o neu talavo ia ka ko hoko peki ai pia ko iai ko tu o whafofonga te ki talunga ai whae huki a Sydney ko tamsi ko ni ko tamsi ko amanaki lelei ko ki tunga ane ni o whae tangata na Sydney whakahingoa e ke tunga ane toko taha pe pe ko tui pe e tonu
He tala vou pe hoko ka amana ki lele. Ko ai ko ki tu anga e fa e huki masiva. Mo mai ki papa ko na he ko ose ki tu anga ia no whakapare. Sai pe ko alpe ke fitu eta. Pe ko teki pe ki tahi tu anga e tamsi fa e huki ke ga me ma Sydney. Lele mai mo fa e tangata. Fie fai pe ne ki tula fale he ko tangata ta o lunga fokieni. Kane ta lunga fasi ko e atele, ke ya ko atele, ka ko e to atu. Pe au tuku pe ke ki faka, ke ta lunga to ta pe fa e huki ya poni, vete o ta wala ka ke faka tau pas. Pe ke tau tu he kai. Atu ko ki puke pe masiva ho fai tangata. Ki tola peta. O ko mai pe ke gal aka ki foi askilimi au. Pea utu ako mea lele ke alge ana hulu o kau ta. Ko iai, iyo, vete pa ke malo loe pe ka ke alo ta alunga ko me o se katoa ngā ke manava. Ko iai, ko e katak pesione. Kai kitan, iyo, eto e lea pe ko ia kono aia. Ko mea ko ke hoka ka amanaki, ko e vaini o kulea. Whahefa, hao e ne tamai me whahefa. Kada kai ke hao mhane here he poni. Hao tai here pe. Ko iai. Maore ko ngoa ko mana ke rei biriwi pada taunya lea faka palangi be sa fu lea poto ifu poto lea faka tonga ko Sydney congratulations on your day, your 21st birthday, and congratulations on your degree. Came in from Australia to join with you, fight Tongia. And I remember when you were a kid, and we went to the zoo. I think you were like 5 or 6 years old. And I was following you everywhere to the zoo. And the sisters got mad at me for following you, but like you said, I'm your favorite, and I know it. And none of your other uncles made it except me, so I am your favorite, okay? So, but just want to congratulate you. And always follow God, because God will never fail you, okay? And that was it. All Father, I got to. I wanted to ask all the Samiu's grandkids and Anna's grandkids, please come to the middle so we can all dance, because I forgot the dance, so I was asking the DJ if he can play Eva Mai Foni Poleo. Koya be malo. Malo. DJ. Malo pe matanga mo ke mea mai. Holo pe mo mo mea. Kai ke fai atu pe fa me te goin. Ke fa holo atu aki ho mo mea. Hei lala kirita to fungani he matalai siale. Hoto whakao kilani whai angai ai tuke tuke. Mutunga ki tonga he mona tai hano takele. Wai whaki nanga tau angai a asilupe. Lau manu auto ise sa lau manu kamahiki. Toria ki e kakalahe ako ne whakapalo vitenisi. Ana maungi ai. Si otu wheleni te he koe mo koe oe mapafisi ke te utangata ki he politiki.
Angi mai si toke lau. Oh yeah, way. Aga no hai si ete vare lau. Song a good boy. Kia vai ko pakilau. Bono kuku valu. Koe lata angai o whakakau kau. Right. Si hei lala. Ko piki pevela. Angi hiki pene toki alaha. Pakamaringa angaia oe sola. Oe hua noa, okatui hapa oa. Oh yeah, wait. You can find me chilling with the doves and the duckers all day. Smoke trees, are we drinking? 30K song, cruising down to Hupangalupe. I cannot lie, this is paradise. By name at the Becky Eye. I've been gone for a minute at the back again. Song and rude boys here to shine. Nemo for Bill, fuck up. Kisi bunga, matato utubu. Wa ta ure ta ha ku te ke fa kakato. Ko re ba mi fa e. Awasi ba mi holonga. Ke hena waha palu. Iyo. Saka kiba be malo. Kata kibe. Hawaii ki. Tadi ko palang lang yo hon. Mo kata kibe me follow ka tu ki ka to le ko ni tau. Ta tu ku wa tu en. Yo, agora. Mo kata ki mai o fanong ko le ai fa fonga. O fa fa ya basi. Pe me holonga tu nga ka ba. Malo. Ko whakatoro atu. Ko kore ke u whakamalu atu he ngahi tala whakaapa ko osanu whakahoko atu. O te ko lahi e ngahi rea ko tau whanongoa. Ta mo ngahi tala whakaapa ko ia pa ko kore ke hu whangat pe ai. Ko ki maulolo e tau polkalama pe ko whakahofa mea katoa. Pea kou pehe au e naku tau lawa i pe ai. Ka kou whakahoko mai tau episi ki whakahoko pe ki rea koni. Pea kou lau manu mo lau tāpua ki ai. E ka inga e pōni kou tui koe mea whawhiawhia. E tau lawa i heni. Ko ia koe
tau taha koe ni, ko hoko siha no tau taha, tau ataha, whakataha pia mo ne lawa i e malau e ako, pakoutui koe mea whakawhiawhia kotoa ka ki tau tolu ki tau lawa wakai ki ai. He ku whakaukau ki he pōni, pia u kai ki au ilo au pe e fuu mahino ka koe Sydney e ngahirea ku maulawa whakahoko. Ka neo ngoia, te mau whakahoko pe mau ngahirea koe ni mau whakahoko i he rea whakatonga. Ko tiulahanga pe tau kakai ku nau mahino i. Ko whakaukau ki he mahu inga o e pō koe ni e Sydney. Koe tau whatunga motua, koe mea maho inga he taimi ono aho, ai taimi kou teu ki langai ha whare, o koe ngahi mea ku teu ki ai. Pea koe ai ki mea ku maho inga he taimi koe ia, hela e te ki ai ki tau whakalakalaka o hange koe kuanga koe ni. Nai maho inga mau pe ke whai ai lalanga ai whi e mea koe kafu. Pea koe ka whaa koe konga mahu i ngai au whai hono hai aki o i whare. Pea au kua ko i rewa ki he whangaki tamaiki, ke tokoni, ke whaafi koe o i ka whaa. Pea ko hono a ko i o whi pe ka whaa ke lahi, ke teu, ke langa i whare. Pea ko hono a ko i pe ke whangi tamaiki, ke tau tokoni hono whi pe, whai pe o nau poto. Pea ku talanga rewa, ke nau whia. E Sydney e pōni, ko tuina e whai hono, a ko i koe, ke ki he whi. Ko te e pōni, ko hokosia ho tau ataha, ko ke lawa mau e tau whiunga, whapotopoto, ke lawa, o hoko ate mo ui, pe ko o whia. Koe, konga koe ni e ngahi mātua tau ilo lei pe, ai hau, ai whakalakalaka, pea mohono ngahi, pea u tā ku hau. Pea kapai kai ke tau tokanga, o whaau hia wawe atu, e tau whanau, e ngahi whakalakalaka koe. E ngahi teknolosia o no pōni, o whakamalo koe, o whiwhine koe ni, koe ne tuitala, ki whare ia e whae, ka moe tamai, ki ne lawa au sia e a tāpua koe e pōni. Ko whakaukau ki e talanoa pehene a tokataha milionea na ne whi mauha ni whakauri. Pea tuaki, hakau tangata ke nau tokore mai ki ai. Pea tokolahe kau tohi mai ki halakanga koe ni, oso no ngā interview tohi mai pe ai toko ua. Te talanga lewe toko taha whai interview ki he toko taha ulaki. Te kalawa whakamatala mai ka te au koe haho ngahi tau kei. Mo ilo ke whakauri. Te whakamatala toko taha koe ni ke ne poto mo ne taulahi ne whai whakauri. Pea kune lawa ia o lere he vei liriwha. Alo e vai taha ia ke liriwha ka au kaipe ke lawa ia tohuan. E ne poto o kai ke ne lawa ia o to ai pea lere koni ai. Whawawha bito talanga e toko taha koe ni sai hau toko taha noua. Tanga toko taha noua, ko au ko usio ki he liriwha, pe au alu mama mi ai nau toa. E Sydney he pōni, ke whakaukau ki he talanoa koe ni, nai mahino au pito pe, ai mau he toko taha noua, ai toak ngau koe ni. O ku mahu inga pito pe ki tau tolu, ki tau whakamama mi whitu, te tau maua ki tau tolu he whiri. Kai ngai pōni kou tui koe ngai whamiri, koe kai ngai whelawei, koe ngai maheni, o tau iheni he pōni. Ke tau lawa mamata, mo tau wakai, ke lawa mea ku whai he whinemui koe ni, tau te whito, ke ne talango fua, ka kato ke ne ngomātua, o ne lawa au sia e tunga koe. O koe hao tau whatongia, ke tokoni, poupou, ke ne lawa au sia ngai tau mua ukanga mai me mua ke ne mo ui, ke ne lawa whiawhi ai. Kai ngai pōni ko talmono atu o whangapete tau lawa o hanga atu, ke ngai aho i Krismasi. Whamanatu e alo i ko tau whakamo ui, ko toko taha nai whake ne mo ui ko ki tau tō.
ta whangana kia tiai, ta maha Christmas lelei, ka maha ta ufo o, mo ngahi ngau lahi, ta whanga tiai, tua what, malo. O koe ki taurunga ku kore mai. Ia kou taritari atu te taurunga asinate Hopoi. Kau ta manu sila. Koe whenga maaria eni. Ia ka lawa ia e toki whakata e malae. Ka e whaia mo tau keresi. Saipe ke i whanga maria koe ni ke i lo e mai taurunga. E ang whanga maria koe ni ka vesinia ke whae toa hane ki whaoa maro. Tapa mo hao whangan ka tā moa ke u kawat pe maalari o e aho koe ni. Hoingoa ko vesinia mo ngafi, moala mo ngafi. Koe lai tahau he whanawa ana mo Samiu. Koe ki whine mui koe ni, kai wana lasi, na e wange peki Amerika e mau whae, pe a whakahoa aki au e tauhi, o au mai ke a koe ni. Pe a lahi pe e ne ofe whiona, ofe whine lahi mo alani, na toi whawhola wange pe, o tuku anke te au ke u tauhi. Pe a mohok hoa, o ku perperengesi a ngahi wheohi koe ni. Kana i kai ke toi tuku ha mea na kai ke toi lau ko ha tokataha ke. Pe ana aku mari pe i he toi loto lelei pe a wasi ia ke toi oange. Tau mai ana a ma wheohi na toi ke heia ka te au na ta tau kotoa pe mo whanau. Pe a whakataputapu ta tau pe. Pe toi loto lelei pe mo alan ke toi oange pe ke fo mai he hala ko ia. Pe nau whengau ke o te whai whongi muaka ai whonga ke ki a Sydney. Sydney, o ku ke ilo pe koe mea na whai ka te koe. Whamalo ko whanga mehiktanga na nau nofo pe ela e. Nau loto maulalo pe ke tukuange mai pe koe. Ke hao kai he fo mani o ke hamu. Mo ki i mutu i wheitu na manofo ai. Kai tukuang mai pe ke whai e tauhi. Koe ma tauhi a tatape. Koe ako ako ni ko fia. Aho na ne wholau mai ke whoki mai ko tange who alua. Ka oa na angata he. Ka pau ko ke hao ke tuunga koe na. Ai e pe ke tau ki he lang lau. Ke tau fia he tau kei mo ui. Ka ko ofa ke familio alani. Ka tau te fito ka alani. E ne loto maulalo. O siong pe alando ilo ya manoa ko motu a vale masiva ko kia ne me ane mau. Kana ne tukuanga no ofe fine mo ene falala. Pa ko ia ahoni ko ostanga sini ko alu ko ni ka to foki mai. Ha ko ke osfulai ko. Alu ko ki New York pe ko Boston pe ko Florida. Te ke alu ke ka to tulivu ya tau ya ko alu ko o fai ho feinga. Ka ko tonu hanga pe ne fainga ta ai va ha ko ni. Ua ki aina ia ki ongo matua na si alo nofo ai e api ako. O kai ke hene hoaka ko ofe finepe. Me ako to pe una mau kuna si va pe mo Sydney. Taine loto mau lalo taine loto la. Ne loto la tata pun pe COVID i loki to ki hope ki tu ai ocean assignment mo ne sumu mo me ako ya. Lotonga ya ak manganga api he now share ai lok peta. Ai api ko ni e tokotaha e whanau. Kana en tau tu pe ki tahine ko nia honoloki. Te alatu he tolu e fiafi ko ne toki huma ia. Lava sumu, lava hafua mea ko o fie mao ke lava na ne whaia. Koe ko ofa atu, teke you gonna go far Sydney. But like everybody say tonight, humility is the key. Never take your face off the God who gave you wisdom. And may the sky be your limit. Go. And fia o tamai, neongo e mau fia. Ko ho o tamai po fia lai tau. Fia lau na talamai he poto. Ko whanau poto o fia ai e nau tamai. Tukai pia whae ia
ko tamai ko ia fia ko ofa atu tangata alani lamsi he ako ni mo family mo fangato fa pine tane kava moli maloho me amai fai fekau ka o mak mo toko to ape ko ilo sio ma ko fangato wa na kai na loto ke to tu olea kai te tu pe olea wa pe time he pon ko ia ko o atu e fa malo ka mo tol ki foi me kai hamu na mau e hongo matu ani kumo ke ta ut folo e maha te pileia ka kume mo ke ta uto i me e tau whakataha e poni ko uhi o tau loto ta tau i he fia mo e whakamalo ke tu i o langi i he pōkoini tua ofa e ki atu malo. Malo iyo koe tahi ne tau lunga i nia ko mea mai Malo mo nati Hufanga e whakatapu tata ke whahaukat pē mau ki whatongia tua koe koe ki whame ite e he whiawhiri koe whakafofonga atu pē ai whangakui ai tamai al Cindy pēr mea ala kawaka mano whahiki lafu moa ema au mai ma senturi manu au ka avoka mo tupulotu mo ia toko ta pako se mau popo ake atu whakahaukat mi lo a manu Cynthia of alhai mau apeni mo akuila mai whafofonga atu e famili ho kui koe ki teki koe ki aha ma teki ha ma tuanga he koe ki aha ma koloa koe ki teki peki tola uafe mo ako ave ka alo o kata ki mai ki mua ke tahine o e aho ke whakakato e whatongia ko ia Malo o ia dua e pe mo teki polo tu iya uwe Malo DJ mo whakangot
Utulita terhapa di siso, tamu terhatu, o pilot. Seperti ia patung jati. Pamalo ato sinat kei manatu kilo amanu whakakato e whatongia o e poni. Ko tawa o maini ki tau tolu ki he tō mui ki kātoanga koen. Pamalo atu taime ka mamori. Ngau maa reiti sāne tupou. Amo e whahu o poni. I whakawa o mai kātaki ki tau kau, he whakao singa o e whiawhini. Ka kiahare ai e whiunga, ki whakakato atua ki whatongia e pōni, ko e whakawhitai bin whakamaro. Hange pe ko e ngahi rea o e ahoni, tau whiawhia pe he ikuna. Ka whakawa ko whae Sydney. Mahino pito pito e tau mua e pōni, o ku taurua mahanga he o whatongia koe ni ua. Uaki, koe peftei taua taha maro e. Ai si whanonga mai. Sydney, pe mo e kātaki la, pe mo e tarango fua, ki whakakato e ngahi whatongia. Pe kono ua koe tau fia pe, he ikuna kua whai e tahineni, pa mai family, pa mai koro, pa mai siasi. O koutu i oku whakawhiawhia la, koe ka tahe tai whiawhia, he ikuna koe ni koe whai sini. Pa kua tai pe mautala monu. Tawanga pa moe ki kene ki whakaivia. Whakaivia koe, halo tō kurahi, manawa kurahi. O hange koe ngahi whakaukau e hoko atu. Sini koe whakaukau rei au pito ia. Pakamaukau ngā pou atu. I he whakaukau ke toi hoko atu. I he mala e ako. Ka koe hoko atu Sydney, koe hoko atu akia ai kātaki o kurahi. Hoko atu ia ai whakamau. O ikai koe hoko atu koe lau pe. Ka ko hoko atu aki e mou i whei lau. I he taimi, i he iwi, i he mea kotoa pe. Pea koe mautala monuia kia te koe Sydney. Pea koe ke ngalo e ngahi fofongai whamiri, ngana whanga toko ni koe. O heni, a arania pa mo vasi. Toi ngai whamiri tongani. Ka koe ngahi kup whelalawe i oi whamiri, nei tau tonu ai oi mou whakaako koe ni. He koe kai koe te mea kope au totongi. Ka koe totongi nofo. O koe totongi ki he ngahi nau. Moi hāfua ngahi mea whakaapiak. O si au te pite tau tānoa tau tolu ki ai. Sindi o ke i huru ange pe e whenga ena ke whai. Pau mau whiawhia ai whakakoat. Ai mau fia lai. I he ikuna ko ke whai. Tangai koe tala monu ko whai. Patawange pe ke mau hai vio kurahi. Ke resi. Ke whakakatoa ke whatongia koe ni.
Pake ngata tu ngatai ka ko famalo atu. Sini ka mama no. O kai ko fatongia fai ngofu ai ku motu. O whakakato mai pa me muri. Pe hoki ki whanganti o Sydney. Nau mi no whakotoa pe i LA. Moi i Frisco. Pe ko whipea tapa i Amerika o kuna uiai. Kau tau fie he kuna wana ni mamai. Ni ango koe hae mea kuna uwhai kako nau loto. O kutuku pe he whenga. Ko ke whai pa mo whi lau lau. Whamarola he atu wasi kau maalan. I he loto lahi. O kui kai ko hamea si ia. Ko manatu ki motu i uhiki. Na e toki whoki whataha mai pepa mo Sydney. Neo koe whenga koe ka whenga i uwhai ngofua. Panau tu o alu. Pa moi hoa. Whai hono whakaloto lahi i. O si whakaukau ke whoki mai. Kana ko tu upe o alu pa mo whataha pa mo ki lotu vai. O whai ake no hake aki. Ta ko whawhitai bau ke eki. O si koe ni ai graduation. Pa koe kore mai koe hae lau. E ke lava mai. Pau darang. I kai. Ko ki mo ui whiunga pepe mo tongani. Ko mea koe ke peke utoi kakau atu. Talo pe u fo i ko he lockdown ni. He i kai peke utoi alo atu au. Ka ke kātaki pe koe ne lava ape haurewa. Whai atu e no fo. O ko ongo i ku inga ake. Tā mai. Koe mea e ku hange o ku whenga ia ke nofo i muri. Pea u talange. O hai uinga. Tala mai pe koe ui koe. Si o maha. I ngau i ku lahi pa ngā mo toni mai ka te au. O motu. O tanga sai pe. Ka koe koe tau mea a tau tolu ia. Ka ki te ilo he o whiwhine koe ni. Hoku loto o whambeo ke whoki mai. Loto i kakai. Loto e toenga familia o pila o Viliami. Kena nofo ai. Ko au. Na ku loto atu pe au pa mi utani. Ke whoki mai. O wale pe utala mai. Koe ke tari e na whakaloroa na ua koe hui. E whakakato e tutu unia eskola sipi. Autangi. Pea. Kai me uhoko. I kai te mawhoki atu. Ui ia. Mo whoki mai ki api he koe ka haoro ngai pōpula. Koe tau whoki mai. Kai ki te aha mea ta tau pa moe alu ki api. Whoki ki api. Ta tau maa te bebe moe whoki ko ke whai Sydney. Koe whoki pe ki api. No place like home. Paneo no fuan. Paneo no mau tawhea. Ki lakanga pe si tonga. Na whaambe, ki hei maha whainga mahari ki hao ngā oe purenga. Ngā oe whonua. I waha i taimi. Ta ki toki hoko atu. Pa koe whaamuia, ai ki motuani. Ki a te koe. Mo e toenga e kauako he whaamiri. Mo wope. Hae mea ko mo roto ke whai. Kai manatu. Taritari atu ai whaamiri. Taritari atu ai whonua. Tari atu pa moe siasi. Ke whahana tokoni. Whahana tokoni. Pa kumau tari ko hei Sydney. I e whiawhini. Hao ahonga. Pa mai whamiri. Ahonga pa mai siasi. Ahonga whoki pa mai whonua. Ke kahare e whiunga mo tāu. Ke i huruange pe ho tauanga. Whainga taa. Koe mamahina ko ngoi. Na tau kau ngā ngoi ko tope. Whahinga ko tope na i kakau atu ki muri. Rea koe ni ko whai, mu kau ngā whamoni beki ai. O koe ka mea whaingu, koe ka mea whaingu fua. Koe pau ki te wheila ora o te mohui. Ka toki lava i kuna. Nea o kumau pe arania mo vasi. Ai mea ke kehi tongani. Ka koe whiohi pia mo koe. Misi e naua. Ko whiohi pia mo naua. Misi e koe. Ai ahon.
Koe misi, ko hoko ia moni. Koe misi a aran, kau mawasi. Ke lava mai whenga haka ko whai. Ai aon, koe misi, ko hoko ia moni. Whawhetai lahi ke o tua. Ai ngau e lahi ko ke whai. Pa moe toko ni ko whai vei, pa moe toenga o e family. Koe ki family fo koe ni koe ka familia o ku iloa he ako. Moe lo tu hala. Ko iloa pe he whakapouri. Pe iloa pe he nahi mea ke o e whonua. Koe kau tama manako ngoe. Ai kau tamani. Ka koe hui ku ke hanga o tatake a te whamiri ki harake. Mau whiwhi ai. Koe whanau koe nau tūpuai. Mi ai a vasi. Koe lahi taha eni a veisinia aina ke nofo ai. Pe hoko mai ai fo i toko ono, toko fitu a ka veisinia. Whiwhine a tata. Ka koe kau whiwhine koe ako urea mōni atu. Ai hau whangani. Koe kau toa ia. Na eo pe ko lo to i toa. Pe na eo pe na to ria na tau pe tangata mo whiwhine. Whai pe ngā ue ia. Pako tui pe te ke loto lahi pe Sydney. O i keiki pe he ke to e afe pe mehe. Whai ngā taa. Alo pe. He te ke tutui pe. Pa te ke hange pe koe ahoni uko ke ikuna. Pako tau whiwhi ai. Tau whaamu ke matafi atu. Ai loa o e ahoni. Tai hanga mai e ngahi kalauni u hanga mai. Ngahi kalauni ngahi mea melie. Lelei mo lahi. Ka hoko mai. O tau whatawange pe ke eiki. Kene whai tāpo i kina koe. Ta mo e whai ngau whai. Ke tau wako. O alani o unau heni. Sa alomi, muhai fua e kau. Ko tala monua atu. Whawhawhonga atu alani. Pa mo e toenga. O e whamiri. Ke tuku taimi ka mo mea mai. Pepe ke he ongo whamiri. Te tau pe whamiri o vasi. Te tau pe ke whamiri o alani. O kusi au pito pito i kurea whamalo atu. Ke i honga nge pe. Homo ulawa mea mai. Wai whahinga koe lere mai koe. Mea mai pa me muri. Totongi tiki te wakapuna. Riaki pa mo e whamiri. Kai ahoni tau kau ngā kau whakataha. Whamalo lahi atu i homo mea mai. Koe apeni ko taanga kie. Nea ngone hato uri fuoloa ia. Ka kuroto pea vasi ke ririu. Me hato uri. Ke api ko taanga kie. Nea ngone kei ke uloto au ki ai. Au ovare pea ku hui e hingoa ia. Ka nea ngoia. Ko whawhetai lahi peke o tua. Ke kātaki lahi. Ke kātaki lahi. Ka wamori. Ka umā reiti sāne tupo. Whahu. Pa mo e tantai whaiwhikago e ahoni. I homo ke kātekina. Ai fuoloa. Kātekina mo e hāfu e ngai mea kehe o e pōni. Ka ke mo te lau hawea. Ka mo lau lawa pe. Whatawanga pe heki ke ne tāpu kina ki mo tōru. Koe hui ka ngai whatongi au tauroto e te ki mo tōru pa me taimi ke taimi. Tala monu ke te mo tōru kātoa ka inga. Mo tōru koe na te mo wawe ha mo whoki muri. Whatawanga pe ke mui wholau. E ki waka pia pailate. Ai e ki ho mo whanonga. Mo tōru tau no whono Krismasi. Tau whatawanga pe ke tau maa Krismas whiwhia. Pa pia ka tau who mo tāpu kina. Re mai maranga ta tau atu. Maro. Koe re whakaosi, koe tui waturere manu. Koe tau re whakaosi a oe pōni. Kare. Mo mai pe te tui pepa mo suko ia. Io koe hange penga mea koe nā ku lawe ki ai, koe tau lue pe, whanonga pe o e pōni, o whata tau ke polkalama, ka kui hena ka leri, pe koe taha whakafofonga,
o mo taimi malo Rosa ai go Kui hesa. Kui lak wasara rosini ya. Ukara famore more. Mahalo pe ku ale ka tanga te nei toton ke nau fai ai le fraus koini. Ka ko ko famore more ato. Nau le ane nai pe au pe hau ko ngata nga pe ia. Ka ne ngo ia ho koini. Ko ngai whakamalo e ko oso no whai. Pa ko ngai whakahino e Sydney ko oso no whai. Ko mea pia ko whai, ko e pou atu pe mo whakawhetai mo whakamalo, mo whakafofonga atu, si whamiri, whai a alani. Malo ka motor ko ke mo. Ilo iau, ko whingoa, mo ala hurita lo salinde hala na ame fola pe a ko whakafofonga ko sisi iau i whae a alani wavatau Ramsey pai e hoa ko ni family ko kor famore more ka pai ke gaha lea feunga kui hene kau tangata a kuila ka leri na toton ke na wamo fai fato ngia koe ni. Ka teu o atu pe haki pui pui tu asi Sydney. Hange koe lea koe ne toki osi. Family ta iloa. Family masiva. Koe lotu mo e ako ko mea ia maaman ko toa pe, mo family ko toa pe. Ko family ko ni ko na tala, ko feo fofani. Pe au ko loto pe, ke puke akia ho fononga. Kainga, ko kore famore more atu. Ngai mea ko toa pe, mo osi mea ai, si o mau ki family. Family tui watu lele, ne ongo se mau mo vete he funga, ma mani koe ni, ka oku mau kei whiongo i te. Ne ongo e mau nofo wā ma o, ka o ka ai o wha i he loto, te tau ongo i ve e tau toluia, o ku tau wā o he taimu ko toa pe. Pea koi ai sini, ko kore whamole morat ke hau whanga, fulolo ai lea ma lo ke mea hene tahine ko kawamoli pe mo sane pe ke fai whekau ko kore whamore morea. Sini ko whanonga o taramai ko e mau siasi o kai ngofua ke mau lau whonofola. Ka koe ki mea pe o ku toka hoku loto ko e whewhine o kune mo uia ka sihova, o te ke futa aki ho talawou, ka ke manatu i maupe, o sihova kune take o whanonga. Ko ia ai kainga, kai ke te aha lea e hoko atu koe uhina, kai ke teu ku whai halea, kai whakamālo. Ko e mea tai mine o tau whai, kai ke te aha mea te tau whai koe tau mālanga pe, he pong ko toa pe, o hiki ha whakawhetai mo whakamālo, tamai he wani hene kei o mai manawa mo ui, tau whesi o whake ai he hoa koe ni, mea mahu inga taha pe he mamani koe ni. Pea mālo, kai ke ahalea whiunga ke atu ka motolu, whakafonga atu aka whamiri tui wadwere, ko awe whangawale ia koe, pe kuna woki whe, ka kai ke na omo whaiho nau whatongi a. O whakamālo lahi ke a sione, he ene kei lava ke ne hanga o whatai. Family ua ke ne hanga whai hono whatongi a tamasi isi one whare man ko whakamālo la e atuka te koe maulere pa maulere mai ke smosi ke no whanga penu e hoa tari mau tolo te vrewe malanga tua whare Alo whanga mare koni ku kore te nang whakikau ke
pai re ve tau tuku maro Maro, o ke fe wang e whainga marie, ka ko fie whawhonga pe whakamaro la, ke ongo family, ka o mai hou eiki, ka o mai taine pe ftei, pe pe ke taha ko toa pe. Tu pe mua ke o tua kwa ana, ai whakamaro, ke ne whakakakato atu, ai whakamaro ko toa pe. Ke tau lotu, he o toa mafi, o mau whakamaro, mu mau whawhetai atu. Ko hui ko ikuna e kātoanga fia e aha koeni. A mau whawhei pe a whiona e ka matanga ke ihene ho lau maari e, ke kau mo ki mau tolu eki. Pe aku mau whamo oni ko toa pe, ke fia mo e neka a ngahi whamiri. Pe mo ki mau tolu ko uhi ko ikuna, ko inasia e kau nangani. E lava lelei o e ako, ka umai hausia e tau e ua fulma ataha o e ne mo ui. Yang mau whakamalo atu. Tuk pe mua e o toa ke hanga whaita pekina whawhoi tui e mau mo ui. A iaha mau tutuku pe mei heni. Ke mau tutuku pe moe a whiona. Ke tāpuaki mai e Sihova mo ne tauhi. Malama mai e whawhonga mo e nau o Sihova. Pea ke ne whaaki atu a e ne merino pe moe ne fie maari e ke ring mau tolu. Pea kai ke reso tau eki pe moe ofa e o toa pe moe wheohi o e lau maari e maanioni. Na whaia ia Sydney. Pehe ke ting mau tolu hono ko toa peo na hiki. Kai whai peo tai ngata. Amen. Pa maro atu. Maro ko tau lava ai. E tu ke ka pa wa whai ngai u pe loto hamia pe takai mai whakapu uri ka whemo atu ia. E ka ku whamaro atu he lava mai e poni. Tai mai pe ki foi faceta falsi DJ. Maria Rico. Loto teke.